Bienvenue dans nou lemision Nou Later, Nou Lamer, Nou Rises. Zordi mo retrouv mwa dan le beau village des pêcheurs de Baie des Dames, kot nou pou al rankont Jorina Tanou, ki pou rakont nou sa merveilleuse petite vie de femme pêcheur. Ki ler li ale, kan li koumanse, e sirtou de la pêche artisanale. Donk, lapes ki nou ti pe fer lontan e ki nou pe trouv pe a pe pe disparet. Koman eski sa pase tout lazourne? E se pou toutswit. Mo fami peser, mo finn ne lor bor lakot. Mo ena lipie marin, mem pou dan lor later mo finn eseye. Tou mo fami peser, mo finn ne lor bor lakot. Mo ena lipie marin, mem pou dan lor later mo finn eseye. Dan karo, dan biro, dan lizinn, lor santie, mo finn swazir metie peser. Dan karo, dan biro, dan lizinn, lor santie, mo finn swazir metie peser. Letan ki mo pe ale, mo fam, mo zanfan finn leve, get bato la glise lor dilo, perdi laba dan losean. Sa fer 10 an ki mo lapes, mo enn fam peser. Mo bien kontan mo travay. Mo ena lamour pou mo travay. Mo bien kontan mo tom dan sa metie la osi. Ah, mo garson inn fer so formil. Sa ki'nn pous mwa pou tom dan sa metie la. Me kan mo'nn ale, mo pa'nn adapte deswit. Me apre, mo'nn bien kontan. Mo'nn bien kontan mo travay. Pou mo zanfan, pou mo mari osi, mo donn li enn koudme. Me mo'nn bien kontan lamer. Mo panse mo pou vieyi lor lamer. Kan mo pe bizin lev kazie, kan mo bizin atas gomon, mo santi mwa mo lame sal, mo santi mwa, anfin, mo pa adapte, koumadir. Me ale, ale avek letan, avek lamour osi, mo'nn adapte. Mo'nn trouv mwa bien. Kan mo'nn pans mo fami ki bizin al delavan, mo'nn santi mwa bien. Me mo bien kontan mo enn fam peser, se li. Lematin, mo leve 5 er, mo prepar dite a lamezon, mo kit lamezon 5 er edmi, mo kit mo bann zanfan, mo fini prepar tou zot bann zafer, mo fini kite, mo kit lamezon se 5 er edmi, me mo koumans pran lamer. Kan mo pe lev mo kazie laba, mo dir, "Bondie, beni nou." Parski nou vinn rod nou dipin lematin. Me de tout fason, parfwa, Segner tann mwa ki mo pe dir. Li beni nou. Li pa kit nou koumsa mem. Me parfwa, mo fini travay ke 9 er, ke 10 er. Je rentre à la maison que 9 heures et demie parfois. Je finis boulot. Je suis très contente. Je dis, Bondie inn vers enn benediksion se nou. Ofet, se pa mwa ki plas li, se mo bolom. Me de tout fason, ena enn bann mark ki nou bizin pran ater. Kan nou pe poz nou kazie dan lamer, nou bizin kone ki mark ki nou pran pou nou rekiper sa demin kan nou vinn lev sa kazie la. Me li konn so bann mark. Me mwa, kan li konn so bann mark, me mwa, answit, mwa, mo bizin drag kazie la pou mo lev li, mo met li sir le bato. Le kazie parfwa dan le brizan. Me kan pwason travers dan brizan, se brizan. Kan travers omilie lefon, se lefon. Parfwa, mare pwason, li pas andan brizan. Parfwa, kan lalinn se sote, li lot ler la, li pas andeor. Me mo bolom fini kone so, kan sa bann zafer la traverse. Li kone kan li lapes, li kone mare pa pou bon, li kone mare pwason, li konn tou sa. Li adapte avek sa. Si pwason pa traverse isi, me lerla nou bizin sote, nou fer Albion, nou fer Pointe aux Sables. Li koumsa la. Parski nou fini kone pwason pa pe travers isi. Nou poz kazie enn lot plas lerla. Nou fini kone ki pwason pa pe traverse, pe travers de lot kote. Nou ena sa bi la dan nou latet, nou ena sa bann soz ki nou kone kot nou pwason traverse. Nou ena sa lamour la osi. Parfwa, kan mo'nn zet mo lalinn, mo kapav kros enn madam tonbe, mo kapav kros enn batarde. Me apre, nou lev nou kazie. Me mo bien kontan lapes. Laba, nou gagn bann gro viel rouz, bann paspas, kouma nou fek dir taler la. Nou gagn bann paspas. Nou gagn krwasan osi, kan nou zet nou lalinn andeor. Me parfwa, si enn karang osi pase, nou ratrap li. Perdi laba dan losean, se laba mem ki mo al rod sa lavi la. Andan brizan, nou pou gagn, savedir nou pou gagn viel rouz, nou pou gagn batarde, posib osi nou kapav gagn madam tonbe. Savedir, andeor brizan, mo kapav kros enn karang, mo kapav kros enn krwasan, mo kapav kros enn gro viel rouz osi. Kan mo al andeor brizan, sa fer mem ler. Se 5 er edmi ki mo kit lamezon, mo pe ale. Li posib, kouma mo fini kros mo bann pwason, me mo pe rant mo lamezon 9 er edmi ke 10 er. Me sa li selon Die, seki donn mwa. Si mo'nn ale azordi, mo andeor prizon, mo'nn kros enn gro karem 14 liv. Me mo kontign lapes. Mo atann ki mo gagn de krwasan osi. Me mo fini kone ena enn kota ki sa sifi pou nou. Nou gard inpe pou demin osi, pa touzour. Letan ki mo pe ale, mo fam, mo zanfan finn leve, get bato la glise lor dilo, perdi laba dan losean, se laba mi. Kan mo pe retourne, mo kontan met zot dan enn basin, ki mo okip zot bien, mo vid delo a touler, pou zot pa sek. Mo pa kontan, mo kontan kan dimoun pe manz sa, li gagn pwason fre, meyer pou zot. Me ou'nn deza trouve kan mo'nn rantre, kouma bann pwason ete, zot ankor vivan. Me mwa ki swagn zot pli souvan. Kan mo desann lor bato, mo rant lamezon, mo garson vinn zwenn mwa, mo rant lamezon, nou koumans koze nou de, nou ena enn ti dialog, "Mama, me zordi to'nn bien travay." Li dir, "Be wi, seki to trouve la." Bayan koumans vini okipe, demann mwa sa, enn kote, parski kato enn kote, kordonie enn kote, kapitenn parfwa osi enn kote, viel rouz osi parfwa enn kote. Me pa tou pwason ki ena mem pri, ki ena mem valer osi. Me la, mo koumans peze, me mo peze enn tipe vit parski mo mazinn enn tipe lamezon, tousa, ki mo bizin netwaye. Si mo'nn kit enn ti trik lamezon, mo bizin al fer sa. Me de tout fason, kouma mo fini fer sa bann ti trik, mo pez pwason la, me de tout fason, mo bizin pran mo goble dite apre. Sa ne mank pa. Ar bann bayan, me enn tipe pri, enn tipe ankor ba, parski pa toulezour ki nou gagn klian, ki mo kapav vann mo bann pwason. Me parfwa nou bizin donn bayan, mem yo ba, nou bizin donn. Me pou mwa, parfwa li oke, parski mo'nn travay. Toulezour mo lapes, me selman, sof kan letan pa bon, mo pa ale. Kan lamer gro, mo pa ale. Me tank lamer bon, toulezour mo lor lamer. Ki li samdi, ki li dimans. Si azordi mare se bon, me demin nou pa kone. Parfwa nou kapav rantre avek zis 2 liv pwason osi, 3 liv pwason. Me sa pa fer mwa dekouraze, parski si mo dekouraze, se mo mem ki perdan. Mo bizin gard lafwa osi, nou pa kapav gagn tou enn sel kou. Mo bien kontan, kan mo'nn tom dan lamer, mo'nn reysi ed mo bolom, ansam avek li, nou tonbe leve, mo'nn mont enn ti lamezon pou nou. Me avek lapes, avek lamer. E mo bien kontan, mo remersie Bondie osi ki mo ena de bon zanfan, ki zot ekout mwa, ki zot kontan mwa, kontan mo mari, ki nou'nn sirmont sa bann zafer la ansam. Mo dir Bondie mersi, ki li'nn donn mwa, li'nn fer mwa tom lor lamer. Mo bien kontan. Mo fami peser, mo finn ne lor bor lakot. Mo ena lipie marin, mem pou dan lor later, mo finn eseye. Tou mo fami peser, mo finn ne lor bor lakot. Mo ena lipie marin, mem pou dan lor later, mo finn eseye. Dan karo, dan biro, dan lizinn, lor santie, mo finn swazir metie peser. Dan karo, dan biro, dan lizinn, lor santie, mo finn swazir metie peser. Letan ki mo pe ale, mo fam, mo zanfan finn leve, get bato la glise lor dilo, perdi laba dan losean, se laba mem ki mo al rod sa lavi la. Nou enn zour problem vinn pli grav, nou lakot pe polie, prodwi simik tom dan lamer, tou mamifer marin an danze. Alors, ici, nous, à Bain des Dames, village de pêche de Bain des Dames, pas trop loin avec La Saline, kot pou fer le port de pêche bientôt. E nou kone ki bann peser artizanal, zot inn touzour exploite depi par bann intermedier. E osi, dan letan osi, se bann dimoun ki ti plis vilnerab dan nou sosiete. Alor, nou ena apepre 2080 peser artizanal a Moris ki disperse otour de lakot. E enn zafer interesan ki nou trouve, se ki sa bann peser la, zot an bonn sante, parski zot manz pwason. Alor, nou lagon limem, li ase polue, dan le sans ki ena boukou bann prodwi chimik ki rant ladan, se enn basin, boukou bann prodwi chimik, de se fe ki nou pena otan pwason dan nou lagon. An 1996, enn peser ti pe resi lapes 6 kilo pwason par peser par zour. An lan 2000, li pe pes dan le 4 kilo par peser par zour, e zordi, li pe pes dan le 2.5 a 3 kilo par peser par zour. Alor, de se fe ki li bizin al pli lwin pou al lapes. E la, bann kiksoz ki gouvernman inn mete kom le fish aggregation device, ki pou atir bann pwason, bann device ki atir bann pwason a 12 kilomet de lakot. Me kanmem, li difisil pou gagn so lavi avek lapes azordi. Alor, donk, li tre, tre inportan ki bann peser, bann kooperativ de pes, bann peser artizanal organiz zot pou esey les lagon, me replenish, me, koumadir, al fer, al explwat bann pwason, bann lapes otiyer, hein? Kouma Serenity, kouma Yeye, tousala, zot organiz zot, bann peser artizanal ki pe, zordi pe lapes dan offshore, lo Saint Brandon, Nazareth, tousala. Alor, nou kone ki laba, enn peser kapav lapes dan 35 kilo a 40 kilo pwason par zour par peser. E sa, li bien, bien interesan, li amenn sifizaman de reveni. Alor, lot kote, se ki nou bizin panse ki bann peser limem, nou bizin ed zot pou zot gard sa lapes artizanal la dan nou lagon, me anmemtan osi, nou bizin ankadre zot. Pwason limem, li tre, tre inportan ki nou manze. Nou kone pwason ase ser a Moris. E nou inport dan le 10 000 tonn bann kristase, pwason, toulezan a Moris. Me li inportan ki, koumadir, nou manz pwason, parski pwason, li ena omega 3, ki tre, tre inportan pou romatis, pou bann problem lezo, pou bann problem artritis, et cetera. Li ena osi vitaminn D, ki tre, tre inportan pou lezo. Li ena bann quality protein, bann bon protein, me osi li ena bann eleman ladan ki tre, tre inportan pou bann dimoun ki gagn depresion, par exanp. Si zot manz pwason, sa pou atenie, mitiz le problem de depresion. Epi zot pou dormi bien. Alor, enn lot zafer interesan, se ki avek ocean economy ki pe devlope, lamer limem, nou bizin met boukou lanfaz lor bann potansiel lamer, parski se sa ki pou asir nou sekirite alimanter e osi nou sekirite nitrisionel a Moris. Eben vwala, nou finn ariv a lafin de nou lemision Nou Later, Nou Lamer, Nou Rises. Tre pezib, trankil, set landrwa, donk le vilaz lapes de Baie des Dames, kot nou rankont Jorena, ki rakont nou kouma li kontan so travay ki li fer de fam peser. Li pasione par sela e sirtou par se pwason ki li pran bien swin. Egalman Eric Mangor, donk, ki donn nou enn tipe so statistik an zeneral de lapes artizanal. Be, pou ma par, mo donn zot randevou lasemenn prosenn pou enn lot lemision Nou Later, Nou Lamer, Nou Rises. Bye bye!